Kigin ni, July 18. Tuni a ding Sawltakte a lian 16, a neu 6 pan 10. Bithinia gam sung lut sawm uh hi mah taleh Jesu Kha in amaute phal lo hi. Sawltakte a lian 16, a neu 7. Lam kikhak, kha makaih. Ka nupa un lam saupi zin khit ka inn gei uh ka tun ciangun lampi kikhak cih talsuan lianpi khat kitung hi. Ka inn uh a paam deuh hita ahih manin kot nuam loin mawtaw ka hawl suak nuam hi. Tua leh lampi tungah meikhau lianpi khat a kia ka muh teh lampi kikhakna ka tel pah hi. Hilhphawnna laisuan awlmawh lo hi leng mawtaw hawl phei-in a lauhuai ka tuak kha ding hi. Sawltak a lian 16, a neu 6 pan 10 ah Paul le a lawmte Asia gamke sungah lungdamna thu gen dingin a lawp mahmah uh hangin Kha Siangtho in phal lo hi. Lampelh hong kipiak ciangin nolhna hi khin den lo a, tuate pen Pasian in pai nading mun a dang hong lahna na hi thei hi. Ka vengvua lampi kikhak dan mahin Pasian in Paul zong Bithinia gamke lam pana lut dingin a kotsak ahi hi. Lam kikhak tuahkhak pen thadahuai a, a diakin hih zawhzah a a sep sawm Paul ading lunghamhuai ding hi. Ahi zongin muh tuam khat ngah a mi khat in, Macedonia gam hong pai inla kote hong huh in, ci hi. Pasian in leigampi continent dang khat a mite kiangah lungdamna thu puak ding cih vai dang khat guan nuam ahih manin vai masa pen zong thuhoih ahi hangin hih lo ding a ci ahi hi. Hih ken cihte pen gawtna nolhna lam a muh ding sangin Pasian Kha Siangtho in pai nading mun a dang khat hong lahna ci-in i muh theih ding kisam hi. Pasian hong piak lampelhte pen vaipuak a thak hong piak nading hi thei hi. Lam a kihon ciang bekin Pasian in lam hong lak hi cih ding hi lo a, a kikhak ciangin zong ama nung i zui veve ding hi. Na hoih sem dingin na lawp laitak na mai-ah lampi kikhak cih laisuan bang hunin Pasian in koih ngei hiam? Na geelnate na sep laitak Kha Siangtho sawlna bangci zuih ding na hi hiam? Kong it Pasian, ka lampi a kihon laitak kong muan bangin a kikhak hun ciangin zong hong muang zosak ta in. Amen.